Assalamualaikum, ini posisi saya di kediaman Pak Andang di daerah samping UGM, samping UNY, Klebengan. Ini saya mijet keluhan batuk dan saya belum melihat keluhannya kayak apa, uratnya capek apa karena mau flu, kita nggak tahu. Tapi posisinya, ayo kita lihat penanganan saya dan keluhan-keluhan adiknya itu. Oke, selamat menyaksikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kamu kelihatan seger. Entah. Nanti kalau kekencangan ngomong loh. Ya, kayak gini kerasa nggak? Kurang? Ya, segini. Segini ya. Ini kak aku tuh. Nah, ini panas banget. Nah, aku tadi karena faktor capek aja. Capek jil-jilan wae. Tapi kosok. Pijet langsing Mas ini. Pijet langsing. Pijet langsing boleh. Ini api ya. Api ini Langsing kayak kamu, nanti kamu jadi gendut. Jadi langsing. Naik kamu ke langsing. Pijet gendut. Ini pijet kurus. Agak danis. Makanya, oh iya, mamen itu. Iki angel ya. Apa tuh tahunan Mas? Hah? Tahunan. Batuk juga tapi tahunan. Iya kan cukup pisan tidur ini. Mie Ini jarang. Tapi kena. Nek mie kayak mie rebus, mie jarang. Jarang. Nanti tak bukae sing nafsu makane. Nanti. Ya mudah-mudahan yo sesuk tambah gitu. Amin. Puasa 28, akhir puasa jadi 25. Oh, no. Nek mamamu anu Sidik Mas. Mame angel. tapi kebalik itu apa iki? Kali gitu. Kuwi Nah, ini wis kerasa toh? Kerasa sakit toh? Ora apa-apa. Kene ya. Enggak usah di situ, Bil. Jadi ngene. Iki. Nah, ini faktor capekmu. Nah, ora kerasa banget toh? Tapi enak-enak sakit toh? Nah. Ini. Tapi apa biasa kok cuma capek kok. Tak relax aja. Wis nunggu kapan ya? Kan sedurunge lebaran ya. Ini pinggangmu, Dik. Pinggangmu udah capek ya? Nah, jadi apa pinggangnya? Iki koyok ibarat kecapekannya luar biasa pinggangnya. Contohnya iki walaupun posisi lagi tak demam kene, iki wis kena. Ini sakit banget toh? Hah? Iki pinggangnya jenengan sing sakit. Ning gampang. Mudahnya anak uratnya semakin mudah dicairkan. Maksudnya diluruske cepet banget. Beda nek kaya wong tuwa. Nek kaya wong tuwa saking terforsire gawean Selatan ora ya gas. Kuwi lho modele. Enak aku. Nah, Aku agak keselem ini Mas. Iki loro Mas. engkel nggon tangan. Nah, Wis bumi ini gue rasa. kumat. Oh, kumat. Agak keselem. Ini agak keselem. Geming ini iki Mas. Oh. Ini karena efek jatuh. Udah gak sakit toh? Udah hilang kan? Kerasnya. Nah, nah ini ya harus pakai ini, tapi walaupun kering, bentar. Ya enggak? Walaupun kering sebentar, masalah ini sakit. Ya cepet itu. Nah gitu, yang sakit banget ini. Nah ini, ada? Ini pinggang full.
Kalau posisi tadi tak gini pakai ini, semua kena, maksudnya semua kena ini nggak bisa memilih urat yang bener apa sih yang kaku uratnya. Nah ini sampai atas sakit. Nah, ini. Kamu anu kok sering gerigingin kok? Hah? Naik gerigingin nggak? Ya, berarti kamu apa ya? Kayak kesemutan. Nah, ini yang membuat kesemutanmu ini. Ini karena apa? Karena kurang lancar tok peredarannya. Nah, udah lah rasanya. Enak lah. Padahal lagi sekian sentuhan tapi rasanya wis enak banget. Nah, sih penting ini. Penting. Ya iya. Tapi ora menyiksa. Nah mintamu paling kok kene iki dipijeti. Ya kan bendina dalam sikile. Ya sing paling enak kene iki ya. Ora. Nah iya, nek ke atas ya wis. Udah rasanya sakit banget. Rasanya gimana? Hah? Enak toh? Sultan iki nek lewat. Walah, tenan kok. Nek ngendi sing ora kene iki. Mboten. Mboten napa kok. Tapi atas awake. Nggih, tapi ini nganu Budi. Kesele wis suwe. Dan posine naik kekebalane jos. Kebal. Nah ini aja udah seperti ini. Kakimu yang ini sama yang ini itu parah yang ini. Ini enggak sakit. Nah, tapi enggak sakit toh. Kalau ini tak sentuh ini. Nah. Luar biasa masalahnya kok ini ada benjolan. Ini udah ada benjolan sebesar ini paling. Tapi urat. Urat kesel toh, urat kaku. Nah ini. Nah, ini jos banget ini. Ini jos banget ini. Ini efeknya apa? Efek gerakanmu. Efek dari segi gerakan. Ya kane nari sih. Dan apa? Nek upane kowe kesel, maksudnya capek banget. Panas, kakimu panas, jangan sekali-kali langsung disiram. Kaya mbake wae yo, pokoke ibu mbake. Pokoknya jangan sekali-kali langsung disiram dulu. Masalahnya apa? Darahnya yang di sini itu kan panas. Kalau disiram otomatis kan mudah kaku. Nah, itu. Kok irungnya harus dek pijetan mental tuh. Lagi dileboni katon bakas denge. Lah sudah tau pijet iki. Nggih, tapi ketake nyaman. Nyaman pijete. Tahun piye sak umur-umur ra pijet. Ning bayi biyen. Bayi tak pijete Mbah Dola. Nah, niki umure pinten? 9. Kelas? Kali. Oh, kelas kali. Nggih. Oh. 8 ya? 8 tahun. Nah, iki gaweane pijeti ibune, Ci. Oh. Ana merasa banget ya. Ibune kan nek bengi sikile kepeng-kepeng dek nek ambil tuwong. Tapi enggak bengkak tuh. Mboten. Nah, enggak bengkak ya penak. Terus nek upane jenengan jalan-jalan, kan mboten kangge sadar kan? Ngangge. Mboten usah. Nek enggak boleh nganggo jalan-jalan. Masalahnya apa? Karena apa? Dari segi apa nih? Urat salape di perut. Itu kan ono kontraksi kan di perut. Jadi main aja terlalu kaku, kenceng banget. Nah, pas ndamel roti iki kan linggo. nah, kan enggak gerak toh. Nah, iki Linggo pengatur dulu kan. rasanya Wi? Yang itu. Udah enak apa? Rasanya gimana? Enak. Rasa bagus, rasa cukup. Kayak ini nanti, kowe nek apa habis tak grebot selesai. Kamu langsung ngantuk tapi. Itu pasti.
jalan 5 menit atau 15 menit kowe rebahan bablas turu. Oh, tapi enggak percaya. Tambah orang ya. Nggih. Aduh. Namanya jelas tambah. Nah, itu masalahnya jelas tambah. Masalah ini pinggangnya lebih parah. Pinggang. Terutama ini. Hah? Loro. Iki loro kan. Awak ngatos buang. Apik kan. Pak anu apa? Isi kabeh rakul. Rakul. Naik gulune anu kuno to. Dolane ngecak. Nah, ini. Pancur bapak Ini sampai pinggang juga. Nah, berarti dua-duanya kowe pinggangmu. Ini sakit kan? Hah? Ini sakit. Kalau buka tenan, kalau pernapasannya kadang los tenan. Nah, ini udah hilang kan? Udah nggak ada benjolan lagi kan? Ya ada sakit tapi nggak ada benjolan kayak tadi. Tahan loro. Ora tahan ngelih. Yang paling sakit ini tuh. Saya bentar. Nah, ini panas, ada sakitnya sampai sana. Tapi orang nangis, wes jamin. Makanya apa aku kan ada ukuran tersendiri. Santai aja. Nah, gini. Ya enggak? Rasanya sampai sini saya ketarik. Nah, ini bagian dalam enak, tapi kalau ini yang sakit. Ini yang bagian luarnya. Nangisnya tertentu. Nah, ini sakit banget. Oh, tidak nangis bae Mas. Cuman nek bocah ki nek merasa paling cilik itu memang nangis ki wis ana alem-alemane. iya, Nek kok nek diadi insyaallah enggak. karena capek bener apa Iya. karena pingin rasane enak itu beda. Saya nggak suka namanya orang yang kecanduan pijet. Itu nggak suka. Lagi ya. Iya, Duduk. itu nggak suka. Masalahnya apa? Daya kebalik badan hilang. Iya. Contohnya ngeten, niki kesel sithik. Nek opane kesel sithik langsung pijet. Cenderungnya kan kecanduan. Nggih. Awak mboten sakit kesel. Mangke nek opane posisi ketanggol kasane kecanggung, buat tukang pijete sibuk lan posisi ora cocok pijete, tetep drop. Mboten mungkin aku drop. Itu wis yakin. Padahal cuma efek kecanduan pijet. Nah, pentingnya. Makanya saya nek opane terlalu sering tetep telek. Alasan kula ono apa? Itu ketinggalan jarme Pak sayang. Padahal mosok Jangan apa kan nggih iki bar. lah nggih bar mosok bar 2 hari lagi pijet barono, mosok jalan pijet neh, tetep kosong lah. Itu ada Nah, sering. iki kan memang ada yang harus diperingati. Iya, memang Nek betul. rasa enak awake, nek antarane pijet kesel karo pijet keluhan kan beda. Nah, Mas Nek kula kesel ki ketagihan. nggih. Saya pernah dari segi ndelok ireng kuwi habis luka. Keras banget sampai hancur hilang hitamnya pernah orang gowo. Kali pijet apa? Oh, Harus berkali-kali. beberapa kali. Tapi sekarang kayaknya nomornya hilang dan dianya ribet. Kan kula kali dokter dikai obat pengencer darah. Iya. Mergo penyumbatan jantung ngomong. Nggih. Selama minum itu anu anggaran tukul jar biru ngeblok. Kayak habis kena benturan ngoten lho. Kejedot kok. Oh, neng habis minum obat itu. Nggih, habis selama minum obat itu. Nek sakniki kan pun maksudnya mungkin darahnya sudah banyak yang mengencer. Nggih. Jadi ini sakniki mboten mek ngeten iki. Biasanya ngeblok. Ya. Oh. Mungkin di situ itu sing nyumbat mungkin. Nggih. Yang jelas sih kan nek jenenge darah, gumpalan darah kayak urat itu kan enggak kelihatan. Nggih. Niku lho. Obat pengencer. Nggih. Enak nih. Nggih, enak. Tidak gini. Nah ya. Jangan ora sah malu ya. Ini masalah uratnya di sini. Gak usah malu. Gak usah malu. Ini uratnya masalahnya apa? Kalau ini saya tak sentuh sini, kamu merasa kesakitan terus. Ya lah. Tapi kalau ini nanti, nah ini tadi
penjelasannya gini, kalau kamu harus biar tahu, uratnya itu kan posisinya dari kaki naik, ya kan? Nah, ini ada urat, ini ada urat. Kalau saya raba ini ono telu. Ini jalur kene. Engko walaupun kene iki ora tak pijet, dari segi iki anggere encer, iki posisinya wis netral. Netral. Ning nek kula pijet niki, niki mboten kula pijet. 1 minggu kembali lagi sampai. Efeknya ngono iku. Nek kula sing kiwa ngene iki saka kene, Ya. kan dua debel iki setengah rasa. Nah, itu masalahnya apa? Itu urat dari sini. Oh, Di samping bukan yang ini. Jadi ini posisinya yang depan itu jalurnya sampai sini. Sing pegel niku. Iya, masalahnya ini kan esel. Esel polok enten polok. Nah, depan polok itulah uratnya. Yang khusus buat depan. Yang belakang khusus buat belakang ada lagi. Dadi nek wonten sing gatel darah mriki lek goleki wangel. Ngendi to iki sing gatel? Nah, berarti itu belum Bu. Itu bukan dari segi gatel, dari segi luar. Oh, nggih dalam. Gatelnya dari dalam dan itu apa? Uratnya. Dari peredaran darah yang mau berjalan tapi koyo enek sendatan, itulah yang membuat gatel. Nggih. Ning ora kena diukur. Nek itu kulit Bingung. tekan dadi jempol munggah. Tekan bangkean iku lho, Dik. Nggih, ini gini ini. Ini satu gini ini. Kamu relax aja. Nah, kamu tuh tiduran enggak apa-apa. Ini posisinya gini. Ya. Ini miring terserah miring mana. Miring mana. Nah, ini. Ini sampai dada banget, ya enggak? Nah, dan ini posisinya jenenge pemijitan. Enggak bisa kon monoton kono wis terus walaupun ngono jareme suwe. Nah, ini tak urut nih. Nah ini karena watukmu. Nah ini, ya kak. Ini nanti kamu kering ya. Kamu harus langsung minum habis dipijat. Ini ya. Dan nanti kayak pahit, nih. Pernapasan tenggorokan pahit. Nah, ya dah. Dan langsung batuk. Masalahnya ini tak pijat ini. Nah ini posisi kamu ambekan, tapi langsung watuk. Kamu ya. Ya enggak? Masalahnya ini jalurnya. Nabila sih. Nabila sih. Dan ini ingatan ini. Walaupun cuma batuk kayak gini, yang lain dekat masih tertular. Gerak kabeh iki. Tertular nggih. Nah, efeknya itu resiko dari segi penularannya yang seolah-olah apa ya? Susah. Contohnya nek iki kan genah tak pijet mari. Nggih. Ning nek sawane sing liya, nah kuwi kudu obat. Kudu obat. Efeke masalahe kena kono karena tertular flu-ne, nek iki karena drope. Kurang bir. Nah niki, nah iki gitu. Gitu. Ini dim ya. Diam kan Denis. Tangane duduk. Ya, duduk. Nah. Ini. Enak orang nek loro. Kayak gitu. Nah, Mulek-mulek perut deh. Mual. make ngambil sarung jenengan nih. Sarung, Pak. Mangke tadi. Nah iki. Ini pernapasan banget. Ini sampai dada panas. Itu tulumu kena banget iki. Ora gitu nek turu. Nek sok bengi katek bengi banget dia. Wah, niku jam 12 sidang. Oh, gini. Di atas jam 12 tidur. Tapi karena enggak sekolah ini. Nggih. Nah, iya. Libur. Jadi seolah-olah kaya kalane wis mengikuti media ngene to. Dimanfaatke mulu. Nggih. Nah iki lho. Nek lho terus ngelih bengi iki, Cek. Oh, nek bengi anu kok. Oh. Jam 12, jam 11 niku. Ngun maem sego. Iki tak pijet iki gatel tenggorokan. Kaya habis kaya napas iki kaya wis nyendat. Katek tele Cek anu kok kene batuk. Oh, nek iki mangke apik. Bar-bar tak grebek. Anggotane ngene iki. Hah? Riak arep metu, ha.
kayak mau keluar. Ya ora apa. Nek kamu batuk apa anu berhenti buang riak nggak masalah. Nah, ini sama ini masih sakit ini malah. Ya enggak? Ini udah enggak sakit. Ya enggak? Nah. Oke. Ini lurus. Miring. Miring, kamu tidur miring. Miring. Miring ada sana. Miring ada sana, miring tidurnya miring ada. Nah. Ini lho. Nah. Saya diem. Ya iki kan kering geran. Nah, kita lipat naik. Sana, naikin sini. Nah, sebentar. Nah, ntar. Biar sampai panas sampai telapak kaki. Rasain. Ini panas ya? Ketarik sampai telapak kaki. Nah, ada? Ya. Nih. Yang sakit? Luar biasa. Sakitmu. Ini luar biasa banget ini sakitmu. Dibawa masuk ke rumah. Kok betah ya, gue? Nah, kok tahan ya, gue? Ih, ora. Ya dibalikin ya. Cek. Dibalikin dulu sepatumu. Bener lu gondolku. Katanya orang udah tak takon. Siapa sih ngomong? Padahal dia cewek lho kuwi. Iki masalahnya iki. Iki penak. Nah. Yo sakitnya banget. Kita grebek. Cek. Biar enak. Ini lemas. Kok digomolin? Buatan ini kacang keluar grebek. Lemas. Up, sebentar, jangan kaget, jangan rasain. Napas panjang. Napas aneh. Lega banget toh? Enak banget toh? Kamu gak pernah tadi gituin. Apa? Dari segi pandangan mata itu semakin terang toh? Ya enggak? Nah, gantian hadap sini. Riaknya mau keluar toh? Kayak mau keluar riaknya. Di sini ya? Heeh. Wis pasti kowe. Kowe mau batuk cepat keluar kowe. Keluarnya kayak sembuh. Ini. Agak ke sini, agak mundur. Mundur deh. Oh, sip. Biar enggak dikeramik kamu. Nah, ini. Mama, jangan ditahan. Nah, terus. Meneng wae. Nah, ini. Nah, bunyi enggak? Hah? Bunyi enggak? Nah, kamu terus rumah sih. Rumah. Rumah gini, rumahnya telentang. Oh. Telentang. Kamu tiduran telentang. Nek ngono kan turun kurang. Nah, cek. Ini. Nah, cek. Ini panas banget. Ini tekanan untuk jantung. Oh. Napas panjang. Kayak itu. Nah. Panas? Napas panjang. Enak toh? Enggak batuk toh? Saya tak cek perutmu. Ini sakit ya? Ini? Cuma ini? Oh, ini sakit Pak? Hah? Orang. Kembung. Iya, nama kayak lari-lari. Nggih. Nah, kayak ada kontraksi kan perut. Oh. Tapi santai aja. Saya cuma tak lus dengan perut ini. Jangan salah. Wah, kok enak banget napas tuh. Diem jangan dikekakuin. Nah, ini loh. Ini lah yang sakit tak? Ini tak? Saya membuat kamu ini gitu. Nah, kayak seolah-olah full. Nah, ini besek banget lah, panas lah. Ini masih sakit gak? Sakit Raden ditanya itu loh. Ini masih sakit gak? Enggak. Ini udah gak sakit bener tuh? Ini sakit. Sakit apa ora? Kenceng apa sakit? Bilang yang bener loh. Ini? Enggak, nah ini kenceng. Ini kencengmu karena besar perutnya. Nah, Nggih. Nah, ini Lemaknya. panas loh cuman, bukan sakit toh. Nah, ini tak giniin. Panas, ya enggak? Nah. Masih soalnya terasa anak sakit enggak Santai.
Diem bang. Anteng lo tau. Ini tak gerebek. Tak gerebek. Ini lurus kakinya. Kaki lurus yang Nah. lalu. Nah. Ini tak gerebek sana. Ya lemas. Nah, Wow, bunyi. Bunyi kan? Tadi kalau posisi tak gerebek tak tarik kan tanganmu sakit. Nah, harusnya miring tapi kan tanganmu sakit. Lurus, kaki lurus. Kakinya. Kayak gini lemas di sana. Lemas. Bunyi enggak? Bunyi dah. Nah, saya kita kamu gini. Tangannya tarik di depan. Kamu mengurap. Gini. Nah, ini jangan silang. Kasih Gini. Nah, ini gini depan. Kalau di dada. Enggak usah, depan sana. Nah, ini kan lurus kayak gini ke sana. Up. Nah, ini tak ke tanganmu ke sana lagi. Ini udah hangat loh. Enak tak? Nah, saya Wawan ya, Pak? wawan. Lemas lagi. Diam, enggak usah Nah. kaku. Lemas. Nah, bunyi tak? Nah, saya ini kurang mepet. Nah, kamu agak maju. Kepalanya naik. Kepalanya naik. Nah, udah. Saya diam. Diam, lemas. Nah, saya. enak. Saya. Aduh. Saya ini di atas. Kamu lemas total. Diam. Lemas total. Nah, Waduh.